Hallo meine liebe Leute, herzlich willkommen in meinem neuen Video. So, heute machen wir viele Sätze mit Modalverb können. Los geht's. আমি কিনোতে যেতে পারবো। Ich kann ins Kino gehen. আমি রান্না করতে পারবো। Ich kann kochen. আমি গান গাইতে পারবো। Ich kann singen. আমি নাচতে পারবো। Ich kann tanzen. আমি ঘুমাতে পারবো। Ich kann schlafen. আমি দৌড়াতে পারবো। Ich kann rennen. আমি তার সাথে কথা বলতে পারবো। Ich kann mit dir sprechen. আমি তাকে টাকা দিতে পারবো। Ich kann ihm das Geld geben. আমি তাকে ধরতে পারবো। Fangen. Ich kann ihn fangen. Fangen অর্থ হচ্ছে ধরা। তারপর হচ্ছে আমি একটি বাড়ি কিনতে পারবো। Ich kann ein Haus kaufen. Kaufen অর্থ হচ্ছে কেনা।